Azul, azul merra fell-awen, fell-akent, ɣer terkunt n tejmilin i d-nettawi yal ddurt. Ass-agi ad nemmeslay ɣef yiwen unaẓur yefkan temẓi-ines i umezgun akked ssinima deg useggasen n 50. Wagi d Buɛraba Muḥend Uyidir, yettwassnen s yisem n Dda Belɛid, i d-ilulen ass n 22 di yennayer deg useggas n 1947 di temnaḍt n Sidi Yeḥya di lwilaya n Bgayet. Dda Belɛid, asmi yella meẓẓiy, yunag ɣer Lezzayer tamaneɣt, netta d twacult-is, iɛac dinna. Deg useggas n 1965, yekcem ɣer weḥric n tẓuri, anda i d-yemlal d waṭas inaẓuren, am yetmaten Ḥilmi, am akken i d-yemlal daɣen d Ɛli Ɛebdun d inaẓuren nniḍen. Dda Belɛid yexdem tidwilin di la radio taɣelnawt n Lezzayer akked Ɛebdelmaǧid Bali, di tedwilt i ttuxeṣṣan igerdan imecṭaḥ i umi isemma Arrac n Lǧennet. Muḥend Uyidir iban-d i tikkelt tamezwarut i tilifizyu n Lezzayer deg useggas n 60, yexdem s tutlayt n teqbaylit d taɛrabt, yurar ddeqs n ledwar d sketchat d isura yemxalafen, am Dda Meẓyan i imucaɛen aṭas, Dar Lbehǧa, Yak nniɣ-ak, Bu Tqulhatin, Aḥlil Aḥlil, i d-ittɛeddayen di tilifizyu tis rebɛa n Lezzayer. Tura belli aql-ak d laǧwan lmir. Nniɣ-awen-d d lmir. Dda Belɛid yella d anaẓur ifazen, iwulmen yakk i ledwar, yal tikkelt yetturar akken iwata. D anaẓur mucaɛen, tamkant-is meqqret deg umezruy n yidles azzayri. Ɣef waya, yewwi-d lḥal ass-agi ad d-neḥyu isem-is, ad d-neḥyu leqdicat-is i ɣ-d-yeǧǧa. Xas akka yeǧǧa-yaɣ, maca ayen i d-yeǧǧa ad yeqqim i lebda. Dda Belɛid imucaɛ s teḍsa-ines i yezzuzunen imferrǧen d wid yakk i t-iḥemmlen, almi texsi teftilt-is. Yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 3 di diṣember 2015, di leɛmer-is 68 iseggasen. Yettwamḍel di tmeqbert n Lɛaliya di Lezzayer tamaneɣt. Newweḍ-d ɣer taggara n ttiɛad-nneɣ n wass-agi, ssarameɣ iɛǧeb-awen wayen i d-newwi. Ur tettut ara zuzret tavidyut-agi, nettraǧu ad ɣ-d-teǧǧem daɣen ṛṛay-nwen. Ǧǧiɣ-ken i lehna, ar tufat.